Dewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac i ddod i'th di geisio dy wyneb ac yn gofyn i ti nerthu ni bydd yn heddoliad mewn ysbryd a gwirionydd. Tywallt dy lan ysbryd arnom, diogelan hamser i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fi'n hoeddfa nesaf Pnawn Sul, mae hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gyda'ch ni droi at air Duw o lyfr Eseia, pennod 55. Eseia, pennod 55. O deiwch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno, ie, yr hwn nid oes arian ganddo, deiwch, prynwch a bwytewch, ie, deiwch, prynwch, wyn a llaeth heb arian ac heb werth. Paham y gweriwch arian am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni, gan wrando gwrandewch arna fi a bwytewch yr hyn sydd dda, ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Gogwyddwch eich clist a deiwch ataf, gwrandewch a bydd byw eich enaid a mi a wnaf gyfamod tragwyddol ach wi, sef sicr drigareddau Dafydd. Wel rhoddais ef yn dist i'r bobl, yn flaenor ac yn athro i'r bobloedd. Wel cenedl nid adweini a elwi, a chenhedloedd nith adweinau di a red atat, mwyn yr arglwydd y Dduw, ac oherwydd Sanct Israel canys e fe ath ogoneddodd. Ceisiwch yr arglwydd, tra y gallir ei gael ef, gelwch arno, tra fydd o'n agos. Gydawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac e fe a gymer drigaredd arno, ac at ein Duw ni, oherwydd e fe a arbed yn helaeth. Cynnes nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr arglwydd. Cynnes fel y mae y nefoedd yn uwch na'r ddaear, felly uwch yw fy ffyrdd i na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Cynnes fel y disgyn y glaw a'r eira o'r nefoedd, ac ni ddychwel yno, eith yr dyfyrha ddaear, ac awna iddi darddu a thyfu, fel yr hoddo had i'r heiwr a bara i'r bwytawr. Felly y bydd fy ngair, yr hwn a ddaw o'm gennau, ni ddychwel ataf yn wag, eith yr efe awna yr hyn a fynwyf, ac a lwydda yn y peth yr anfonais ef o'i blegyd. Cynnes mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn hedd o'ch arweinir, y mynyddoedd a'r bryniau o floeddiant gani o'ch blaen, a holl goed y maes a giran dwylo. Yn lle draen y cyfyd ffynidwydd, yn lle mieri y cyfyd myrtwydd, a hyn fydd i'r arglwydd yn enw, ac yn arwydd tragwyddol, yr hwn ni thorir ymaith. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod at ti ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn agosau at ti yn dod gerbrond o'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o ras ac yn gofyn i ti'n hatgoffa ni o'r newydd o Dduw. Maddau ni bod angen atgoffa mor gyson i ni ddod yn hyderus gan dy fod yn Dduw o drigaredd a llawn gras ac bod o'r seddfainc yn o'r seddfainc o ras ac bod yna groeso i ni fel dy blant. I ni yn dod nid trwy ein hymdrechion ni, ond dod fel rhai sydd wedi gwisgo ei gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder a pherffeithrwydd dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, oherwydd hynny, i ni'n gwybod bod croeso, bod gwrandawiad, ac o Dduw i ni yn gofyn i ti, felly'n helpu ni i ofyn am y hyn sydd yn gywir i'w ofyn. I ni yn gofyn i ti o Dduw, i ddod lawr un plith, i bresennoli dy hun yma. Mor wan ydym, mor anobeithiol yw'r olygfa ysbrydol yn ein gwlad ni o Dduw. Mor bell mae'r wlad wedi troi oddi wrth i ti, ac mor bell y mae dy blant i ni yn cyffesu o Dduw. Mor bell i ni oddi wrth yr hyn y dylsem fod, o feddwl yr hyn sydd wedi bod yn yr eglwys drost y canrifoedd, o Dduw cyfnodau isel ac yn y cyfnodau o fendith, ond o Dduw mor bell i ni nawr o gyfnodau o fendith, ac i ni yn gofyn i ti i'n harwain ni i'r man honno, lle dylsyn ni fod fel dy blant, byddwn ni yn dosod i yn ben ar ein bywydau ni, byddwn ni yn dy ogoneddu di ac yn mwynhau dy gwmniaeth, dy bresenoldeb. I ni felly'n gofyn o Dduw, a bydd y cyfan y byddwn ni yn ei wneud yma yn ystod yr oedfa hon, yn dy ogoneddu di,
gorewch pob enw arall. Ac o Dduw, gad i ni fwynhau dy bresenoldeb, gad i ni fwynhau dy gwmniaeth yma yn ein plith, wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ystyried y air i gyhoeddi ffordd a chawdwriaeth. I ni'n gweddio, Dduw, y bydd hwn yn gyfnod o fwynhad o'th bresenoldeb, o'th agosatrwydd. Y byddi di yma yn cyffwr pob un ohonom ni, yn unol a'n sefyllfa ni, ein cyflwr ni o Dduw. Os oes na rhai sydd tu allan i'r deyrnas di, i ni yn gweddio, Dduw, y bydd ysbryd di ar waith yn agor llygaid ei heneidiau iddynt weld ei hangen am waredwr. Ac o Dduw, os i ni'n blant i ti ac yna wedi oeri, wedi ymbellhau, falle nid yn gorfforol ond yn ein heneidiau, ein bod ni wedi pellhau o ddiwrt y bethau di. Ni'n gweddio, Dduw, y byddi di yn cynhesu'n calonau ni, yn peri y byddwn ni yn dyfoliannu di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd o Dduw, gweithio yn rymus yn ein plith, cadwa yr un drwg i ffwrdd, i ni mor ymwybodol o Dduw, o ymosodiadau yr un drwg, ac i awydd fydd yn istrio yr hyn sydd ohono ti, dawelu bob un neges i beri na fydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Ac o Dduw, i ni yn gweddio yn erbyn ymdrechion yr un drwg ei hun, yn gweddio bydde di hyd yn oed yn nawr yn taro y fath ergyd yn erbyn yr un drwg. Na fydd llwyddiant i'r ymdrechion hyn, ond y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu yma yn y ddinas hon, yn yr adeilad yma o Dduw trwy gydol y dydd a'r dyddiau a'r wythnosau sydd i ddod, ond hefyd mewn mannau eraill, yn y ddinas ac yn y wlad a gwledydd y byd, y bydd yr efengil yn cael ei ffrigethu yn erth yr ysbryd glân. Tyrd gweithio yn ein plith, tyrd lawr ein plith, bendithio ni a diogela ni, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni nawr ganu emyn rhif 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Emyn rhif 92, gwn ni sefyll i'w chanu.
Fe ddaw ein testyn o'r Hen Testament o Eseia pen o 55 a'r 7fed adnod. Gadawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwir ei feddyliau a dychweled at yr arglwydd ac efe a gymer drigaredd arno ac at ein diw ni oherwydd efe a arbed yn helaeth. O'r cyn I fi hyd yn oed ddechrau edrych ar yr adnod hon ac ambell I adnod yn yr benod anhygol yma, dwi am I chi wrando ar yr emyn yma wrth I fi ddarllen yr emyn yma. Wrth I fi ddarllen y benod yn fy nghartre yn paratoi ac wrth fi edrych ar yr adnod yma, fe ddath yr emyn yma I fy nghof, I fy meddwl yn syth ac yn meddwl does dim ffordd gwell I gyflwyno yr adnod neu'r benod arbennig hon na'r darllen yr emyn yma. Grandewch ar y geiriau yma. Ar wrth gwrs, fydd yr rhai fydd ddim yn deall Cymraeg, falle ddim yn gallu cael y llawn ddeall, achos dwi'n dyfynnu emyn. Ond dwi yn dal yn mynd I ddarllen yr emyn, ac efallai bydd modd I chi I wybod mwy amdano maes o law. Ond na I ddarllen yr emyn. Pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Ol rheinio'i ras, ni fedraf mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Trigaredd a gwirionedd yng Nghrist sy'n awr yn un. Cyfiawnder a thangnefedd ynghyd am gadw dyn. Am Grist a'i ddioddeffiadau, rhinweddau marwolglwy, y seinir perganiadau I dragwyddoldeb mwy. O diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. O am gael ei adnabod fy mhriod I am rhan. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd ger bron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r anial wlad. Dyna I chi emyn sydd efallai'n disgrifio'r hyn sydd yn y benod hon. Petai Eseia wedi gallu clywed yr emyn yma, mi fydde fe wedi ymuno yn sicr yn y canu. Am fawl, am un sydd yn cynnig achubiaeth enaid hyd tragwyddoldeb. Dwi yn tybio faint o Gristnogion sydd wedi deall hynny yn llawn. Does neb ohono ni yn llawn. Faint ohono ni sydd wedi deall hynny ychydig, a fydden ni'n mentro hyd yn oed dadle, dim llawer ohono ni sydd wedi deall hynny ychydig. Achos petai hynny'n wir, ni fydden na fath broblemau mewn eglwysi. Ni fydden ni ar ein pengliniau, nid yn gweddio, ar ein pengliniau o ran bron a diflannu. Petaw ni wedi deall rhywbeth am yr iachawdwriaeth yma. Mymryn ohono fe, ni wedi deall rhywfaint achos ni'n gredinwyr. Ni wedi dod yn Gristnogion, ond efallai dal fel babanod, heb ein bwydo ar y cig, dal yn yfed y llaeth, dal heb ddeall llawnder a rhyfeddod yr efengil, fod yr enaid wedi achub hyd tragwyddoldeb. Ni fydden ni wastad felly yn chwilio am esgus am ein oerni ni. Ni fydden ni wastad yn chwilio am adnod yn y Beibl I gyfiawnhau y bydolrwydd. Ni fydden ni wastad yn chwilio am ryw reswm I ni gallu dweud bod yn iawn I addoli mewn rhyw ffordd arbennig, yn iawn I golli oedfaon ar y sul, yn iawn I dorri'r sabod, ond dyna yw cyflwr yr eglwys. Ac os felly yw cyflwr yr eglwys, nid yw'r eglwys wedi deall. Os yn Gristnogion, nid wedi deall rhyw lawer, ac I ni'n bell o'r man lle dylsen ni fod, ond nid yw yn adlywyrchiad erchill. Mae'r emynydd fan hyn wedi ddeall. Pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr? Ble fedra I ddechrau? Dwi ddim yn gwybod ble I ddechrau I fynegu fy niolch iddo fe am achub enaid o effern, am achub enaid o golledigedd tragwyddol. Mae hwnna'n golygu dyw amser ddim yn dod I ben. Mae'n mynd am byth, mae'n rhywbeth brawychus, ond dyw e. A dyma beth mae'r emynydd, a dyma beth mae Eseia wedi ddeall. Ei fod yn achub enaid hyd tragwyddoldeb.
A'r cynnig fan hyn, sylwch hwn, dyma beth sy'n anhygoel. A'r cynnig yma o iachawdwriaeth, nid yw'r sawl sydd yn meddwl ei bod yn gyfiawn, nid yw'r crefyddol, ac roedd Cymru yn arfer fod yn wlad grefyddol, ac mae yna dal mymryn bach o gapelwyr yn meddwl, edrychwch arno ni, i ni'n mynd i'r capel, i ni'n dda. Crefyddol, ond nid rheini yw'r rhai i ni'n sôn amdano fan hyn. Nid cynnig yw e i'r crefyddol, nid cynnig o iachawdwriaeth i'r gwybodaethon, yr rhai sy'n meddwl eu bod nhw'n gwybod popeth, nid yw'r llwyddiannus, nid yw'r poblogaidd, ond daw'r iachawdwriaeth yma i'r anghennus, y trwm llwythog, y sychedig, yr eog. Dyna beth sydd yn gwneud, dyna pa mae'r mynydd, pa le, pa fodd dechrau, ble dwi'n dechrau. Sut fedrai ddechrau moliannu yr Iesu mawr yma? O'r rheinio i ras, fedrai ddim, ni fedraf. Mae'n llenwi nef a llawr. Pam? Y mae y ras tuag at yr anghennus. Yr rhai sydd yn drwm eu calonau, yn sychedig, yn eog. Yr un sydd yn dweud, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Chi'n gweld yn yr adnod gyntaf o Eseia 55. Gwrandewch yn yr adnod gyntaf. O deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno, yr hwn nid oes arian ganddo, deuwch, prynwch a bwytewch, deuwch, prynwch a wyn a llaeth, ond sylwch hwn, heb arian ac heb werth. Nid yw'n dweud, o deuwch i'r dyfroedd os ych chi wedi bod i'r capel am yr hanner canrif ddiwetha. Dwi ddim yn dweud, mae croeso i chi ddod, deuwch i'r dyfroedd os ych chi'n gwybod lot am y Beibl. Dwi ddim yn dweud hynny. O deuwch i'r dyfroedd, dwi'n yn dweud hyn, o deuwch i'r dyfroedd os ych chi wedi pregethu mewn sawl capel ac ych chi yn enwog am hynny o beth. Dwi ddim yn dweud hynny. Dwi ddim yn dweud, o deuwch i'r dyfroedd os oes ganddoch chi deulu sydd yn mynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl ac wedi mynd i'r capel ac wedi bod yn helpu yn yr ysgol Sul ac wedi bod yn dysgu'r pobl ifanc ac yn mynd i'r pulpit ac yn ddiaconiaid ac yn uniriaid, dwi ddim yn dweud dim byd o'r fath. Be mae yn dweud, o deuwch i'r dyfroedd bob un y mae syched arno. Felly dyna pam y mae'r emynydd yn dweud, pa le, pa fod dechrau a foliannu'r Iesu mawr. Os oes arno chi syched. Hynny os ych chi'n teimlo bod na angen arno chi. Yna chi sy'n cael y cynnig o'r iachawdwriaeth yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y llwybr pechod. Dwi ddim yn bwnc pleserus, yn ail llwybr gras sydd yn bwnc pleserus ac yn drydydd llwybr edifeirwch sydd yn bwnc angenrheidiol. Wel, yn gyntaf, llwybr pechod. Edrychwch ar y 7th adnod. Gadawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau a dychweled at yr arglwydd ac efe a gymer drigaredd arno ac ein diwni oherwydd efe a arbed yn helaeth. Felly, cyn symud at faddeuant Duw neu at ei drigaredd, beth am ni edrych ar yr hyn y mae yn ei faddau? Falle mai dyna'r man cychwyn gorau. Yr hyn sydd wedi achosi tramgwydd i Dduw. Ond i bydd hyn yn dangos yn eglur i ni falle, mymryn allan ni grafu ar yr arwyneb, wrth i ni edrych ar ddifrifoldeb yr mater sydd yn dramgwydd yr arglwydd, ein pechod ni, ac efallai bydd hwnna'n dangos rhywfaint yn eglurach i ni mawredd person yr arglwydd a'i holl briodoleddau, wrth roi yr un wrth ochr y llall. Efallai bod yn haws i ni gymharu, ond nid i ni'n neud hynny'n aml. Os ych chi eisiau darganfod rhywbeth o'n i'n siarad am hwn yn y gwaith yn ddiweddar, o'n i'n edrych ar rhyw elfen o waith, rhyw blentyn ac yn dweud, wel, beth am i ni gymharu fe rhywbeth arall? Falle mae hwnna'n haws i ni yn diwedd. I gymharu un darn o waith ar llall, ac dyma'r safon, ac felly edrych ar hyn, a falle bod chi'n gweld, dyw'r plentyn yma ddim wedi defnyddio talo llawn, prilythrenau, paragraffau, ac fan hyn i ni'n gweld bod e fod, a chi'n gweld pa mor fyr mae'n cyrraedd o'r safon. Falle bod un yn cael lefel 3 a llall yn cael lefel 4. Llawer pwysicach yn termau ysbrydol. Beth am i ni edrych ar gyflwr dyn ac yna i ni drio deall rhywbeth am fawredd yr holl alluog.
Ac yna falle deall, wrth i ni weld ein bryntni ni am pechod ni, efallai byddwn ni'n cael chydig bach gwell dealltwriaeth o fawredd y Duw sydd yn cynnig y maddeuant. Achos pan ni'n ystyried pechod un dyn, efallai bydd hwnna'n dweud rhywbeth ydyn ni, ac yna ystyried wedyn pechodau'r holl fyd. O, mae'n fater y tu hwnt i'n meddyliau ei hymgyffred. O ran nifer o bechaduriaid sydd wedi troedio'r ddeiar, mae hwnna'n rhywbeth helaeth yn diwe. Faint o bechaduriaid sydd wedi ei geni i'r byd yma. Beth yw'r ffigwr? Mae'n rhy fawr yn diwe. Pob un ar wahan i'r arglwydd Iesu Grist. Pob un aned yn bechaduriaid. Dyna chi rif. Ac yna o feddwl am nifer pechodau pob un unigolyn sydd wedi rhodio'r ddeiar. Ystyriwch hwnna, meddyliwch beth yw un pechadur ac faint o bechadau mae un pechadur wedi wneud. Ac yna ystyriwch yr holl fyd ac yna'r holl hanes y byd, faint o bechodau sydd yno. Ni ellir ei cyfrif. Ond o feddwl yna am fryntni'r pechodau yma, yr holl fydreddi, ni all neb yn ei llawn bwyll ddadlau a hyn, pan ni'n meddwl am fryntni pechodau'r byd i gyd, o feddwl am ein cylonau ni. Am yr holl potensial i wneud yr hyn sydd yn ddrwg yn fy nghalon ni. Dwi ddim yn ei ddeall y ddigon. Nawr mae pob Cristion yn deall beth yw pechod, achos fedrwn ni ddim fod yn Gristnogion os nad ydyn ni wedi cael agoriad llygaid ein henaid i weld ein pechod. Ond y broblem yw, dydyn ni ddim wedi ddeall yn iawn ag un. A hyd yn oed ar ôl blynyddoedd o fod yn Gristion, efallai allech chi dal dweud, dwi dal ddim yn gweld difrifoldeb fy mhechod i. Dwi dal yn chwarae lawr fy mhechod i. Dwi dal i esgusodi fy mhechod i. Dwi dal i beidio gweld pa mor frwnt yw fy mhechod i. Ac yr holl potensial sydd yn fy NID i wneud yr holl ydrygion i. Ac yna pan ni'n ystyried pechodau'n meddyliau ni, y meddyliau gwrthryfelgar yn fy meddwl i, heb sôn am bawb arall nawr, dim ond yn fy meddwl i, y meddyliau balch, gwrthryfelgar, hyfygus un oed, meddyliau yn erbyn Duw, meddyliau o anffyddiaeth, meddyliau trachwantus, meddyliau chwant y cnawd, meddyliau creulon o gysineb. Oeddech chi'n eog o unrhyw un o'r eina? Fentrwn i ddweud bod pob un ohono ni yn eog o bob un ohonyn nhw. Dwi ddim yn nabod neb fedrai feddwl amdano sydd ddim yn eog o bob un o'r ein, ni'n eog o'r cyfan. Pentyrwch rhain i gyd, a hynny dim ond o'r sawl a ddaw o'n meddyliau ni yn hunan. Heb sôn am yr un sy'n drws nesaf chi, heb sôn am y bobl sydd yn y stryd, yr holl bechodau dwi wedi wneud a'i feddwl am fynydd o eogrwydd, am fynydd o fydreddi ac o ddrewdod, petai modd drewi, cael arogl o'n pechodau ni, bydde neb yn gallu goddef y peth. Os ych chi erioed wedi bod ac yn taflu sbwriel yn y llefydd yma sydd ar gyrion y ddinas ac maen nhw ar gael, chi lle mynd â'ch sbwriel, mae yna ddrewdod yno. Os ewch chi lle maen nhw'n llenwi'r tir gyda pentyrau o sbwriel, mae'n afiach. Mae'n ddigon gwael pan i chi mynd a'ch sbwriel chi allan i waelod yr ardd. Mae yna ddrewdod, bydreddi, chi ddim eisiau eich bysedd mewn, chi erioed wedi colli rhywbeth. Chi erioed wedi colli rhywbeth yn y bin a chi wedi goffod agor y bin i fyny. Mae'n ofnadw yn diwe. Yn enwedig os oes yna fwyd yn y bin cyn i ni cael yr bini arbennig yma, mae'n ofnadw, ond yw'n pechodau ni ddim byd tebyg i ni, mae'n 100,000 gwaith yn llawn bydreddi a drewdod o falchder, rhagrydd, bryntni, trachwant, chwant y cnawd, a pob un y goreion ohono ni nawr, ni ddim yn sôn nawr, i ni'n hawdd iawn gallu pwyntio bys a drein lawr fyna, sydd ddim yn mynd i gapel a sydd ei pob math o bethau na ddylen nhw. Ond i ni'n meddwl am ein cylonau ni, a'r twyll, i ni gallu twyllio pobl, dwi'n llawer gwell yn nhw, ond i ni'n gwybod dyna beth sydd yn y galon. Ond reina, pechodau'r meddwl, beth am pechodau, ein geiriau ni, nid yn unig yr hyn y meddyliom, sawl gair croes, creulon, hyll a lifodd oddi ar ein gwefusau ni yn ystod ein bywyd ni. Sawl gair croes, hyll a lifodd
oddi ar ein gwefusen ni tra yn proffesu fod yn blant i'r arglwydd. Dyna chi bechodau. Sawl gair sydd wedi ynganu o'n tafodau ni yn erbyn y sawl sydd o'n cwmpas, ond hefyd yn erbyn Duw, yn erbyn ei air. Sawl gair i ni wedi ddweud yn erbyn gair Duw, yn erbyn ei gyfraith, yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Sawl cwyn a ddaw. Sawl codi dwrn at Duw pan ni chawsom ein ffordd. Falle hyd yn oed fel i blantau wedi cwyno pan ni ddim wedi cael ein ffordd. Pan ni'n cael ein siomi. Pan ni'n ddigalon, pan ni'n yn gweld o'n i eisiau hwn i ddigwydd, ond fe ddigwyddodd e pam o hwn yn digwydd i fi, i ni'n gofyn trwy amser. Pam sy'n rhaid i hyn digwydd i fi tro. Mae fe bethau yn un problem ar ôl y llall, ac yna ni'n cwyno, ond onid yw'r byd fel yna. Maen nhw yn mynd yn chwerw yn erbyn Duw, ac yn beio Duw, am bob math o bethau. Os oes yna dristwch mewn bywyd, pwy yw'r cyntaf i cael ei feio? Maen nhw'n mynd ac yn dweud, dwi ddim yn credu mewn Duw nawr. Os ydy Duw wedi caniatáu i mi fynd trwy'r boen yma, rhaid nad oes yna Dduw. Ond nid dyna sut mae'r byd yn siarad. A maen nhw'n codi dwrn i fyny at Dduw. Sawl pechod yn y meddwl, yn yr gair, ond mewn gweithred hefyd, yr hyn y meddyliol mae amdano, ac yna'r cynllwyno, ac yna gweithredu ar y rhai hynny. A ydyn ni wedi ystyried y pechodau a ddaw o'n pechod. Mae'n ofnadw, mae'n ddigalon, dyw e. Pan dwi'n pechu, mae'r pechod honno yn cael pechodau bach. Mae fel plantos bach yn dod o rhyw bechod. Ac yna mae yna bechodau bach yn dod o'r heini. Ac yna mae'r un yn tyfu i fod yn fwy. Ond nid yw'n wir, dwi ddim yn mynd un pechod a dyna fe mas o'r ffordd. Na, mae'n pentyrru ar ben i gilydd, pechod ar ben pechod. Mae fel Pelen Eiron, yn rolio lawr y mynydd ac yn cynyddu fwy. A chi gallu gweld y peth yn tyfu fod yn beth anferth, dinistrio. Sut mae un yn arwain at y llall, maen nhw'n dweud hynny, ond am gelwydd. Dyw celwydd ddim yn aros yn gelwydd unigol. Mae celwydd wastad yn arwain at gelwydd mwy, ac yna mae'r celwydd mwy yn arwain at rhywbeth mwy. Ac oni bai fod rhywun yn fodlon sefyll ar oi llaw fan hyn dweud, dwi wedi dweud celwydd. A dwi'n mynd i stopio fe fan hyn, ond ddim yn aml mae hwnna'n digwydd. Mae'n pentyrru, ond mae'n mynd yn fwy ac cael chi mewn i fwy a fwy o trwbl. Yn aml ni'n dweud y plant yn yr ysgol. Gai stopio ti fyna, gai stopio ti yn y fan ar lle, cyn bod hwn mynd allan o bob reolaeth. Dwed y gwir. Achos os wyt ti'n dweud celwydd wrthai, ti'n mynd i fod mewn mwy o drwbl. Achos fel mae hi nawr, gair o rybydd fydd e, a dyna fe, ni di delio dy fe. Ond os wyt ti'n dweud celwydd, mae'n mynd i arwain at fwy o broblemau. A chi'n gweld ambell waith, maen nhw'n sylweddoli ac mae'n dweud dwi wedi dweud celwydd. A mae yna ryddhad yn does. Rhyddhad o ran athro, achos chi'n gwybod, dwi'n ddiolchgar am hynny. Ni'n gadael nhw wybod hefyd pa mor ddiolchgar i ni. Nid bod ni'n dweud, be nes di'n anghywir, ond ni wedi delio dy fe, a mae e wedi mynd. Ond petai ti wedi dweud celwydd, bydde wedi mynd yn fwy o beth. Achos mae celwydd, ond mae'n afiach, ac ni'n i gyd yn eog ohono fe, mae'r celwydd i ni wedi dweud, ambell waith, falle nid mewn geiriau, ond yn ein gweithredoedd, ni'n rhoi'r argraff i bobl, bod ni'n well nag beth yr ydyn ni. Ni'n rhoi'r argraff i'r bobl, bod ni'n bobl caredig, ac efalle'n gwybod bod na hunanoldeb yn nhw. Beth am bechodau yn erbyn y goleuni, y gwirionedd. Y mae digon yn y greadigaeth i'n condemnio ni am beidio ystyried yr un a'i greodd. Dyna chi pechu sydd tu fas i'r drysau yma nawr. Dyma chi bechu sydd yn digwydd yn ein gwlad ni. Beth bynnag sydd yn digwydd heddi, yn sicr i chi dyw'r mwyafrif ddim heddi wrth y parc bod yr haul wedi bod yn tywyn ni'n grif trwy'r ffenest ychydig bach yn ôl, ond tybiwn ni fod y nawr yn glawio byddwn ni'n meddwl, ac felly falle bod nhw ddim yn y parc heddi, ond siŵr o fod bod nhw gatre eu trad i fyny a rhywbeth ar y teledu, ddim yn ystyried dydd yr arglwydd.
Ddim yn ystyried fod yr Efengyl yn cael ei chyhoeddi. Ddim yn ystyried fod yn ddydd i'w roed i'w wasanaethu fe. Ddim yn ystyried dim byd o'r fath erioed wedi. Ddim yn ei magwraeth. Ddim hyd yn oed yn gwybod bod rhai pobl yn dod i'r cwrdd. Mae'r mwyafrif yng Nghymru heddi ddim yn gwybod fod pobl yn mynd i'r cwrdd ar y Sul. Dyn nhw ddim wedi gweld neb trwy gydol y blynyddoedd maen nhw wedi bod ar y ddaear yn mynd i'r capel. Lle chi ddychmygu dyna ble ni wedi cyrraedd yn ein gwlad ni. Dyw'r mwyafrif o bobl yng Nghymru ddim yn gwybod bod pobl yn mynd i gapel yng Nghymru. Dyn nhw wedi weld e. Dyn nhw wedi gweld neb yn cario Beibl i'r cwrdd. Ond chi'n gwybod beth? Maen nhw'n ddiesgus pob un ohonyn nhw. Achos i weld yr haul yn yr awyr. I weld y ser yn y nos. I weld y tonnau'r môr yn taro yn erbyn y creigiau. Bob ton sydd yn taro yn erbyn y craig a'r dŵr yn neidio i'r awyr. Mae pob diferyn o ddŵr yn ei condemnio i dragwyddoldeb achos mae'n gweiddi mas mor fawr yw Duw y greadigaeth. Dyna beth mae'r greadigaeth yn ei wneud. Mae dyn yn ddiesgus. Does dim esgus gan neb. Does gan neb, hyd yn y rhaid sydd ddim wedi gweld capel. Does gan neb esgus achos y mae Duw wedi creu byd a bydysawd sydd yn gweiddi allan mor fawr yw Duw ac mae cyfrifoldeb ar ddyn i geisio y Duw yma. Ac felly bob dydd y mae dyn yn anwybyddu'r greadigaeth, y mae dyn yn codi dwrn i fyny at Duw. Ddyddiol, y mae dyn yn ei bechod yn anwybyddu yr un a roddodd yr holl ryfeddodau yma i ni ei mwynhau. Ac mae yna gymaint i'w fwynhau yn y byd yma. Ond beth am bechodau o wrthodiad yr Efengyl, yr arglwydd Iesu Grist ei hun? Beth am ddifrifoldeb, gwrthod, credu a gwasanaethu, mab Duw a ddaeth i'r byd yma a gafodd ei wrthod a gafodd ei groeshoelio a gafodd gosbedigaeth yn ein lle ni. Dyna i chi bechodau. Dyna i chi'r pechod eithaf. Mae yna rhywbeth am yr eglwys fodern sydd yn hoffi codi pechodau i fyny ac yn dweud, ac yn enwedig y rai mae'r byd yn ei wneud nhw, dim y rai maen nhw'n ymwneud nhw, ond yn dewis pynciau am anfoesoldebau gwahanol sydd yn digwydd yn y byd yma, ac yn canolbwyntio ar hynny, ac mor anghywir yw ac mor wrthyn iau'r Duw yw'r pechodau hynny, y bechod fwyaf allwch chi ddweud yw hwn, gwrthod Iesu Grist. Y sawl sydd yn dod i oedfa ac yn eistedd yna heb joiad Grist. Dyna i chi bechod. Mae'r lleill i gyd hefyd yn bechodau. Yn ni'n gweld rwch nhw gyd mewn pentwr. Ac ar y pen y mae gwrthodiad o Iesu Grist. Am lwybr yr hodia y drygionus arni. Am lwybr y mae pob un ohono mae aned yn rhodio arni. Ac am lwybr y mae dyn yn ymhyfrydu ynddi. Ond nid yw'n wir, y mae'r llwybr yma, y mae dyn yn glynu wrthi. Llwybr y gwrthodwn ddod oddi arni. Ond nid yw'n wir, dyna i chi ddifrifoldeb pechod. Mae'r gafael sydd gan bechod mor dyn. Mae'r gafael sydd gan yr un drwg i'ch cadw ni ar y llwybr mor dyn. Mae ffrynt ni di arhebion 14 a 12, mae ffordd sydd yn iawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Falle bod y ffordd yn ymddangos yn iawn i chi, mae e'n drewi, mae e'n fochedd, mae e'n llawn bydreddi, balchder a rhagryth a phechod, ac fe fyddwn ni'n atebol am bob un ohonynt. Mae gydewch ni symud ymlaen. Llwybr gras, am lwybr gwahanol. Mae'n dweud am Eseia, yr oedd y proffwyd y soniodd fwyaf am Iesu Grist. Yn wir, yr oedd Eseia fel efengylydd, fel un o'r apostolion yn y ffordd y cyflwynodd yr arglwydd Iesu Grist. Cannoedd o flynyddoedd cyn i'r arglwydd Iesu Grist cael ei eni, mae e'n ei ddisgrifio fe fel petai a wyneb yn wyneb ag Ac fe lifodd llawenydd yr Efengyl yn ei galon. A berodd i'w dafod gael ei rhyddhau. Dyna i chi beth oedd wedi digwydd i Eseia.
Fe gafodd Eseia fath brofiad o'r Efengil, a berodd i'w dafod gael ei ryddhau wrth i ddisgrifio y Meseia oedd i ddod. Fe gyhoeddodd i'r sawl a eistedda mewn tywyllwch a glyn cysgodangau. Fe deimlodd Eseia'r baich o anobaith a wynebodd y pechadur. Pan dangosir iddo drwy waith yr ysbryd glân ei bechod, mae e wedi ddeall endo. Mae Eseia wedi deall. Mae wedi deall beth yw bwlch yr argyhoeddiad. Hynny yw, yr lle hwnnw, lle chi'n cael eich argyhoeddi, eich perswadio o'ch pechod. Yr eogrwydd yn dod drostoch chi. Pan mae'r ysbryd glân yn dod, fedrwn ni ddim perswadio neb o hyn. Dyw e ddim yn bosib i ni'n fod i bregethu amdano. Ond yr ysbryd glân sydd yn dod ac yn agor y llygaid i weld y pechod. Ac yna pan mae'r enaid yn dod i'r fan honno lle mae'n gweld i bechod, pan y gwel y mynydd o fydreddi, yr holl falchder a rhagrydd, yr holl hunanoldeb a chasineb sydd yn ei galon. O mae Eseia'n gwybod pa mor afiach yw hwnna. Pan sylweddola ei fod wedi gwrthod ei greawdwr a'i waredwr, pan mae'n sylweddoli be mae wedi wneud. Mae Eseia wedi deall sut fydd yr enaid yn teimlo. Nid oedd Eseia am i'r trwm llwythog, yr eog, feddwl mwyach ei bod mewn sefyllfa o anobaith. Dyma'r sefyllfa fan hyn yn y benod hon, a thrwy gydol Eseia. Doedd Eseia ddim eisiau i'r rhai sydd wedi cael y profiad hwnnw o weld ei pechod i aros yno am fwy nag oedd rhaid. Cyhyd ag yr oedd yr arglwydd am iddyn nhw aros yna. I bwysleisio difrifoldeb y mater, ond yna i sylweddoli dydych chi ddim mewn sefyllfa o anobaith. Yr oedd am i'r pechadur wybod hynny. Efallai rhywun sy'n gwrando ar y we, efallai rhywun sy'n wedi bod i'r oedfaon blynyddoedd yn ôl ac yna rhyw ddwrnod yn cofio rhyw ran o bregaeth. Ac yna falle neistedd mewn nhw gornel, mewn nhw stafell, allech chi ddychmygu'r peth, ac yna rhywsut trwy waith yr ysbryd glân, bod nhw'n dod i weld eu pechod ac yn teimlo, does dim gobaith i rhywun fel fi. A dyma beth oedd Eseia eisiau ddigwydd ar ôl i chi ddod i'r gwaelodion. Mae rhaid dod fyna i deimlo'r anobaith, ond ar ôl dod yna i sylwi bod gobaith yn Iesu Grist. Adnod 7, grandewch ar hwn. Gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diwni oherwydd fe a arbed yn helaeth. O, am feddwl am helaethrwydd ein camweddau. Ni wedi cyffwrdd arno fe'n do. Byddai eisiau blynyddoedd tragwyddoldeb i bwysleisio difrifoldeb helaethrwydd ein camweddau ni. Ond o feddwl am helaethrwydd ein camweddau ac yna i ddeall bod trigaredd maddeiant yng Nghrist, helaethrwydd ei drigaredd. Dyna i chi gymhariaeth, maddeiant o'r cyfan. Mae dywed Spurgeon fod maddeiant yn blentyn trigaredd. Sut fod maddeiant yr arglwydd yn helaeth? Sut gallen ni fod? Sut beth yw e? Wel, gan y daw o ffynon anfeidrol. Dyna i chi ffynon. Does dim diwedd i'r ffynon yma o drigaredd yr arglwydd. Does dim diwedd iddo fe. Gellir dychmygu dod at y ffynon a meddwl efallai bod rhywun wedi dweud i rhywun sydd yn dioddef o argyhoeddiad o bechod yn y dewch at y groes, dewch at y ffynon, dewch at y man lle bod trigaredd i'w gael. Ac maen nhw'n dod, a gallu dychmygu nhw'n dod at y ffynon ac meddwl, oes na ddigon, efallai bod na rhaid i bod ymlaen ni, efallai bod chi'n gwybod am lawer o Gristnogion ac yn dechrau meddwl, fydd na faddeiant i fi? Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi ddweud, beth dwi wedi wneud, beth dwi wedi feddwl? Ydych chi'n gwybod yr holl bethau dwi wedi dweud am Dduw? Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi meddwl am Dduw? Ydych chi'n gallu dychmygu bod na faddeiant, bod y ffynon yma'n ddigon? Ydych chi'n gwybod beth wrth ddod? Ydych chi'n gweld bod y ffynon yn llawn. Dyna chi olygfa, llawn trigaredd. Bod y ffynon yma'n llawn maddeiant.
Bod y ffynon yma'n le lle gellir golchi pob un staen o bob un o'i bobl. Ond hefyd, sut fod y glanhad y maddeuant yma'n para hyd tragwyddoldeb, ond nid yw'n anhygoel. Nid yn unig bod yna ddigon o fod drigaredd y maddeuant, ond mae'r maddeuant yma o'r safon. Nid yn unig bod digon ohono fe i bob un o'n pechodau ni, i bob un o'i blante, ond bod yn para hyd tragwyddoldeb. Nid oes diwedd arno, nid oes newid meddwl ymhen canrifoedd. Ni fydd Duw yn gallu newid ei feddwl a chofio am rhywbeth wedon ni. Fydd e ddim yn gallu newid ei feddwl. Mae e'n gwybod am bob camwedd. Mae'n gwybod am yr un lleia, yr rhai nad ydyn ni yn gwybod amdanynt. Nid oes newid meddwl. Ydych chi roed wedi gweld llif ddorau yn cael ei hagor, y drysau mawr yna, sydd yn cadw dŵr allan o ba le bynnag yw e. Môr allan efallai, os ewch chi lawr i'r bai, fe welwch chi llif ddorau, a mae'r môr tu fas a mae'r bai tu fewn. Dyna chi enghraifft o llif ddorau, neu falle welwch chi fe, a falle bod yna rhyw lyn, a mae yna wal y fawr, a falle bod yna ddrysau yno. Gwahanol lefydd lle mae yna llif ddorau. Ond yna pan yn agor y llif ddorau, byddwn ni ddim eisiau bod ar y gwaelod pan mae rhywun yn agor y llif ddorau. Achos dwi'n weddol sicr na fydd goroesi. Mor bwerus yw'r dŵr sydd yn dod trwy'r drws. Y pwysau anferthol, y môr tu fas, a rhywun yn agor y drws ac yna'n llifo i fewn. Am nerth, am gyflymdra, y dŵr yn llifo'r draws y tir. Chi'n gallu falle dychmygu tir sych yn rhywle falle. Mewn angen o ddŵr ac yna falle bod yna ryw lyn gerllaw ac yna'r drysau'n agor a llifo ar draws y sychdir. Ond nid yw yn ddarlun o drigaredd yr arglwydd, yr enaid yn sych yn farw, ac yna yn llifo y llif ddorau yn agor, a drigaredd maddeuant yr arglwydd yn llifo trwy a dros yr enaid sych, ac yn dod â bywyd gydag e. Dyna i chi dod yn Gristion, dyna pam mae hwn yn wyrth, dyna pam mae hwn yn traws newid rhywun. Dyna pam i chi'n gweld gwahaniaeth. Dyna pam mae rhywun yn dod o dywyllwch i oleuni. Mae'r llif ddorau yn agor ac mae'r enaid yn derbyn maddeuant a trigaredd ac mae'r enaid yn dweud pa fod dechrau afolianu'r Iesu mawr ac mae'r bywyd yn newid. Wrth gwrs mae yna gwendidau ar hyd y daith a sancteiddad yn digwydd, ond mae yna newid yn digwydd. Chi'n gweld newid yn digwydd yn enaid rhywun sydd yn dod o dywyllwch i'r byd. Ni ddim yn gweld hynny heddi. Ni'n gweld proffes a jwmpo lan y lawr, ond ni'n gweld bydolrwydd a pechod yn parhau, a dim tristwch dros hynny, ond nid dyna yw iachawdwriaeth, chwarae yw hwnna. Gwir iachawdwriaeth yw'r llif ddorau yn agor, maddeuant a trigaredd yn pentyrru ar enaid, ac mae'r enaid yn dweud pa fod dechreuaf, folianu'r Iesu mawr. Diolch i ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengil sanctaidd, am faddau fy mechod, am achub fy enaid o effern. Dyna i chi iachawdwriaeth. Mae e'n ysgytwol, mae e'n newid enaid hyd byth. Am ffynon a agorwyd ar Galfaria, lle by'r Iesu yn gweidi drosom. Y ffynon o drigaredd yw'r groes, yw'r gwaed a lifod ar y groes. A'r gwaed yn llifo lawr, a ffynon a agorwyd pam i olchi ymaith pob pechod. Yno ar y groes cymerodd yr Iesu'n cosb. Yno golchi'r pob un o'n bydreddi ni. Yno gorchuddiwyd ein noethni ni gyda'i glogyn o'i gyfiawnder ef. Mae yn faddeuant llawn, ond nid yw e? Nid yw'r maddeuant yma yn llawn. Dyma chi air. Nes i checio yn yr geiriadur. Dwi'n eisiau swndio yn posh yn y Gymraeg. Ond mae'n werth cael ambell i air anodd, gwrandewch ar hwn. Mae maddeuant yr arglwydd yn anwrthdroadwy. Dyna chi air. Mae'n anwrthdroadwy. Dyw e ddim yn gallu troi yn ôl. Dydych chi ddim yn gallu ailosod e. Mae ei faddeuant yn llawn. Nid oes modd i'r arglwydd droi yn ôl ar ei faddeuant mor hyfeddol, mor gyflawn yw'r trigaredd. Mae e'n helaeth o trigaredd.
O mae'n drist ond yw yn ein cymdeithas ni, pan i chi'n clywed am garchar orion yn cael ei rhyddhau, ac maen nhw wedi talu'r pris yn ôl deddf gwlad. Ond i chi'n gwybod bod nhw wedi treulio amser dan glo, ac wedi talu'r pris yn llawn am ba bynnag camwedd, ond i ni'n gwybod dydyn nhw ddim wedi talu'r pris yn llawn yn ôl cymdeithas, achos wneud cymdeithas ddim maddau na. Dyw cymdeithas ddim yn fodlon maddau bod deddf gwlad wedi dweud 2 flynedd yn y carchar, ac falle 3 mlynedd, 5 mlynedd, ond dyw dyn ddim am faddau. Maen nhw'n beio Duw am bob math o bethau, ond dydy dyn ddim eisiau maddau, achos wedyn ni, mae'r rhain yn dod mas o'r carchar, a mae ganddyn nhw record yn does. Trial mynd am swydd yn anodd yn diwe. Gallu achosi yn hawster. A mae gallu bod yn bywyd anodd iddynt yna, lle mae'n hyfryd clywed ambell rhaid yn bobl sy'n helpu. Ond chi'n gwybod beth? Yma'r maddeuant y mae Duw yn ei roed yn llawn. Mae'n gyflawn. Ac y mae wedi talu'r pris yn llwyr am ein camweddau ni. Does dim angen dedfryd arno ni mwyach. A mae'r arglwydd Iesu Grist wedi talu'r pris. Mae di neud mwy na hynny, mae di golchi pob un golwg o'n pechod oddi arno ni. Mae di'n golchi ni'n wynach na'r eira. Mae'n gyflawn, mae'n para hi tragwyddoldeb. Fe tynnodd pob un cadwyn oddi ar ein heneidiau ni. Fe golchi'r pob golwg o bob staen a maeth yn llwyr. Mae e'n ein gwneud ni yn aelodau o'i deulu. Mae e'n ein mabwysiadu ni. Mae e'n rhoi etifeddiaeth i ni. I ni nawr yn un o'i blant. Dyna chi maddeuant, dyw'r byd yn byd tebyg i na. Dyw'r maddeuant mae'r byd yn ei roed, ddim byd tebyg i na, ond mae'r maddeuant sydd gan yr arglwydd Iesu Grist, y mae e'n llawn, y mae e'n gyflawn, y mae e'n dragwyddol, mae e'n ein coroni ni, yn pentyrru bendithion diri ar ein pennau ni. Gai ofyn oes yna rai sydd yn teimlo anobaith ac euogrwydd pechod. Wel, os felly, yma'r benod yma ar eich cyfer chi, ond yw o dewch i'r dyfroedd, bob un yma'i syched arno. Dewch yn waglaw. Oes na anobaith yn eich calon am y pechodau chi wedi wneud? Wel, mae yna drigaredd ar eich cyfer gan yr arglwydd Iesu Grist. Dyna be mae Eseia'n dweud, dyna beth oedd y Testament Newydd yn ei ddweud. Mae yna drigaredd ar eich cyfer, mae yna maddeuant ar ei gael ar eich cyfer chi. Ac i orffen yn fyr iawn, llwybr edifeirwch, gadawed, dyna'r gair i fe, gadawed y drygionus ei ffordd, a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd ac fe a gymer drigaredd arno, ac at ein Duw ni oherwydd fe a arbed yn helaeth. O am alwad sydd yma. Mae yna alwad i edifarhau. Mae y bron iawn allech chi ddweud, mae e'n adnod rhyfedd i fyd crefyddol Cymru. Dyw e ddim yn ddisgrifiad o'r byd crefyddol sydd yng Nghymru. Gadael ffordd drygionus, chi ddim yn cael dweud na. Pwy i chi ddweud beth sy'n drygionus a pob math o ddadlau. Ond dyma'r ysgrythyr. Mae e'n mynd llaw yn llaw, ond dyw e. Mae'r rhaid bod hyn fan hyn, os na dyw e yma, yna dyw e ddim o Dduw. Mae e'n dweud fan hyn, beth sydd angen i ni wneud? Gadawed y drygionus ei ffordd. Mae e'n alwad i edifarhau, i droi oddi wrth ein ffyrdd pechadurius, ein meddyliau drygionus, ac i droi at yr arglwydd. Dyna beth yw e, mae'r 2 beth yma, troi ffwrdd o bechod, a throi at yr arglwydd, troi at y groes, at y man, lle talodd yr Iesu y pris yn llawn am ein hiachawdwriaeth, am achubiaeth. Ond yw y byd yn rhoi disgwyliadau arno ni trwy'r amser, ond yw nhw. Ond yw crefyddau'r byd yn rhoi disgwyliadau arno ni. Os ewch chi i'r byd, os ewch chi i grefyddau'r byd, fe fydd yna ddisgwyliadau diri arno chi. Fi disgwyl i chi fyw i ryw safon. Deddf gwlad yn rhoi safonau ni. Crefyddau yn rhoi safonau ni. I wneud hyn a hyn o weithredoedd, i fynd ar berer undodau, disgwylir chi i fynychu cwrddau, i helpu'r tlawd.
Chybod beth dyw Cristnogaeth yn ddim byd o'r fath. Does dim disgwyl i neb ddod i gapel i ddod yn Gristion. Does dim disgwyl i neb ddod i cwrdd pobl ifanc i fod yn Gristion. Does dim disgwyl i neb ddod i'r cwrdd gweddi i ddod yn Gristion. Does dim disgwyl i neb ddarllen y Beibl i ddod yn Gristion. Does dim disgwyl i neb i helpu tlawd i ddod yn Gristion. Yr unig beth a ddywed yw, a ydych chi yn teimlo baich eich pechod? Dyna fe. Ydych chi'n teimlo'r brynt ni? A ydych chi'n drwm llwythog? Ydych chi'n eog? Ydych chi'n teimlo'n frwnt? Dyna'r unig beth. O syched arnoch chi, syched ysbrydol. Oes na rhyw ansicrwydd, oes na rhyw anobaith, oes na rhyw ddisgwyl am rhywbeth arall, a chi'n mynd gwybod beth yw e? Wel, dyma beth yw e, be mae'n dweud, beth yw'r cyngor gan Eseia? Petai chi'n mynd i gryfydde'r byd, fydden nhw'n dweud, ewch ar ber yr undod. Ewch i weithio yn y gymdeithas i helpu'r tlawd. Dewch i'r capel o dro i dro. Darllenwch eich Beibl o bob nawr ac yn y man, ac yna fyddwch chi'n teimlo'n well. Nawr wrth gwrs, mae mynd i'r capel yn beth da, mae darllen y Beibl yn beth da, mae helpu'r tlawd yn beth da, ond allai ddweud hyn wrthych chi, wneith e ddim byd i'ch enaid chi. Rhaid iddo fod yn fwy na hynny. Iesu Grist sydd yn achub yr enaid. Ac mae angen edifeirwch, gadawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau. Trowch oddi wrth eich pechod ac ewch at Grist. Nid yn unig gwelir yma gadael ein holl bechodau a'n bryntni a'n rhagrydd, ond hefyd troi oddi wrth ei ffordd o bwyso ar ein hymdrechion ein hun, ein crefydd ein hun. O, mae dyn wastad am fodloni Duw gyda'i ddaioni, ond ni ellir byth cyrraedd y safon. Y perffeithrwydd y mae'r arglwydd yn ei fyny, rhaid bod yn berffaith i fynd i'r nefoedd. Ac felly rhaid i chi ddod at Grist. Does dim posib i neb i gyrraedd y safon. Sim ots os newch chi ddarllen y Beibl 1000 o weithiau bob blwyddyn. Neith o ddim achub eich enaid chi. Mae'r cynnwys yno yn mynd i'ch arwain chi, ond neith hynny ddim eich achub chi. Allwch chi weddio gweddiau di-ri yn ddyddiol, a neith o ddim achub eich enaid chi. Yr unig beth gall achub eich enaid chi yw'r arglwydd Iesu Grist. O'r hyn sydd ei hangen yw yn gyntaf i weld helaethrwydd ein pechodau, ac yna i weld fod na faddeuant helaeth. Bod mae ddeiant helaeth yn Iesu Grist. O, fe ddaw yr awydd i ddod i'r cwrgweddi wedyn. Nid i ennill achawdwriaeth, ond i ddiolch iddo. Fe ddaw awydd wedyn i ddod i cwrdd y pobl ifanc. Nid mwyn ticio'r bocs i ddweud fy mod i'n Gristion, ond i ddod i ddysgu mwy am fy ngwaredwr. Fe ddaw awydd wedyn i ddod i oedfa bore pnawn a nos Sul. Pam, nid i ddweud fy mod i'n Gristion, nid i ennill fy ffordd i'r nefoedd, ond i ddweud, o Dduw, pa le, pa fod dechrau afoliannu'r Iesu mawr. Oes na rhywun sydd yn teimlo i bryntni a'i rhagrydd a'i heogrwydd, wel grandewch, o deiwch i'r dyfroedd. Bob un y mae syched arno ie, yr hwn nid oes arian ganddo. Deiwch, prynwch a bwytewch, ie, deiwch, prynwch win a llaeth, heb arian ac heb werth. Grandewch ar y drydydd adnod. Gogwyddwch eich clust a deiwch ataf. Gwrandewch a bydd byw eich enaid, a mi a wnaf gyfamod tragwyddol a chwi, sef sicr drigareddau Dafydd. Dyna i chi drigaredd yr arglwydd adnod 6. Fy hoff adnod nesaf Ioan 6. Mae nhw'n rhywbeth tebyg yma'n does. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef. Gelwch arno tra fyddo yn agos. Ceisiwch ef, galwch arno. Tra i fod, ydych chi'n teimlo presenoldeb yr arglwydd? Wel, os ych chi'n teimlo i agos satrwydd, gafeilwch arno, ceisiwch ef, gelwch arno, tra i fod yn agos. Pam? Wel, ni'n gweld fan hyn, mae'n dweud wrthyn ni beth i wneud yn gyntaf. Gadawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd. Ac, a dyma'r addewid, ac fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni, oherwydd fe a arbed yn helaeth. Mae maddau'r cyfan
Ac felly ymhen blynyddoedd pan mae'r un drwg yn sibrwd am ryw bechod ac yn atgoffa chi o beth chi wedi ddweud a beth chi wedi wneud a'r siom i chi wedi bod i wahanol bobl ac yna chi'n cofio mae ef yn arbed yn helaeth. Mae faddeuant e hyd tragwyddoldeb. Mae'n gyflawn a mae'n anwrthdroadwy. Dwi wedi cofio ddweud e heb i ddarllen e. Mae'n anwrthdroadwy. Dwi ddim yn gallu troi. Dwi ddim yn gallu newid. Mae maddau'r cyfan. O, edifarhewch felly, pam? Oherwydd e fe a gymer drigaredd arno ac at ein Duw ni, oherwydd e fe a arbed yn helaeth. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio o Dduw y bydd yr ysbryd di ar waith yn agor llygaid y neidiau i weld ei hangen am waredwr. Te'r dyn plith, i ni'n gofyn yn oll trwy enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn i 644, 644, ho i'm yr hedd na wyr y byd amdano. 644 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.